Topa Jesu, nangmah honpa gumpa in sang in, nisimin Lai Siangtho simin a thu ngen in, na mawhnate nisimin a pholak in a thum in ci-in ah hong zawn nuam ing. Mimal kim bek Pasian a thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. Hello, bek khem in ah Topa thupha, nitak pha ci-in a thak in ah hong muak kik nuam ing ei. Bek Pasian in hih bangin ah niphate ngahsak in ah nitak ah hong lutsak kik zel ahih manin ah Topa min i phat hi. Topa min a tawntung le a tawntung in thang tawntung den ta hen. Amen. Tuni May kha ni 4, 2026 i nisim kha thaza ding a thulu in a bang hiam cih leh, a kicing honkhiapa cih thulu ahi hi. Lai Siangtho mun in bek khem in ah simkhawm ni maw. Kolose a lian 2 a neu 9 pan 10. Bang hang hiam cih leh mihing hong suahna sungah Khrist in Pasian pianzia khempeuh a kimtakin nei a, Khrist tawh na kipawlna hang un nuntakna kicing na nei uh hi. Huih lak a ukte le aana neite khempeuh tungah amah a lutangpi hi lai hi. Hih Lai Siangtho simna tungtawn bek Pasian mimal kim tan a ciah in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisimin ah tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. En hiah i thulu en le hang a kicing honkhiapa cih thulu ahi hi. Topa Jesu pen vantung manglian Pasian i taklama ompa hi mah ta se leh, leitungah a niam penin hong pai in eite in i theihsa mah bangin ah hong kiniamkhiat in ah eite hong tan ahi hi. In hih eite hong tatna sungah amah in ah Pasian i lim le Pasian i hihna pen ama i nuntak zia tawh eite hong lak in ah eite hong hehpih ahinate kimu thei hi. In Pasian pen a kicing vanglian ni bangin ah a tang ahi hi. Ni i et ciangin ah tang lua mahmah ahih manin ah ama i hih, ama i omzia eite mihing muhna tawh kimu kitel zo lo hi. Tua mah bangin ah Pasian liatna pen mihingte in ah kithei zo lo in ah lian lua in ah thupi mahmah in ah mawhna cihte tawh Pasian pen neng khat zong a kisawh thei lo ahi hi. Mawhna tawh a kisawh theih lohna hang mah hangin zong Adam le Eva mawhna a kiatna panin ah Eden huan panin ah kihawlkhia ahi hi. In hih mawhna a nei mite pen Pasian tawh neng khat zong kipawl thei lo, kipawl thei nawn kiuhkeuh lo ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in hehpihna amah in ah mihing bangin ah hong suahna in ah hong tatkhiatna singlamteh tung hong sihna in ah Pasian tawh hong kipawlsak kik thei ahihnate i phawk thak dingin ah tuni in ah kideihsak hi hang. In Pasian tawh ei nisimin ahi Topa Jesu Topa in ah i pianken mawhna panin ah suahtakna hong pia ci ni. Hi mah ta se leh nisimin ah i bawl mawhnate panin koici bangin suahta ding hiam, koici bangin kikem thei ding hiam cih tuni ah kikumsuk ding hiam, bangci bangin ah Topa tawh kizom thei ding hiam cih leh Topa i thu nungta Lai Siangthote nisimin ah i simna tawh, i kanna tawh Topa tawh kizom in ah ama thute i sin thei ding ahi hi. Eite i nuntak zia tua Lai Siangtho simna tungtawn in ah eite i nuntak zia, i character bawh, i gamtat luhek zia Lai Siangtho tungtawn in ah eite hong huk, hong hilh in ah Pasian in ah hong hopih ahihnate i phawk ding a Lai Siangtho nisim in i sim ding in ah a thupi khat in ah hong gen nuam ing. In tua hi ciangin ah hih gamdai a thungetna cih a thupi mahmah hi. Hih gamdai a thungetna in ah Khristian nuntakna, i nuntakna bulpi a tuinak, a nak i hihsak ding in ah tuni ah kigen, kiphawk thaksak nuam hi hang. Mipi tawh thungetna zong thupi mah hi, man mah hi. Ei mimal kim gamdaihna pai in ah thunget ding, Topa Jesu mahmah zong phalvak ma in ah thu ngen hi ci-in ah Lai Siangtho sungah na kiciamteh manin eite zong ei mi mawh, ei lellelte Topa Jesu nangawn in thu ngen ahih leh ei lellelte in thu nget zaw kan ding cih tua i kiphawk thaksak hang in ah, tua khit ciangin ah hih Topa tungah i ki-ap ciangin ah khat vei ciang ki-ap semsem leng mawhna a kipuk semsem hi. Tua bang hun ciangin ah thanem zawngkhal lua ing ei kei a, gentehna bang hi leh biak a, mawhna khat en va bawl ci ni, zu khawng va ne sim kha ci ni, za khawng va tep sim kha ahi zongin ah Pasian deih lohna khat va bawl kha ei le ei ah kisungsia in ah mite in hong en leh hong muh ciang a, tuapa, tuapa hi, a tua ci, a tua ci hi, mite in gen ciang teh ci bang ei le ei kithanem in ah biakinn kikhop ding khawng kithanem thei hi. Tua bang hun ciangin ah i phawk ding ah i thanem mahmah la, zawngkhal i kisak mahmah laitakin ah Topa tawh i kinaina ding a hun hoih penpen hi cih i phawk a, Topa tungah i mawhna i kisakna laitak pen Topa tawh i kinai theihna ding penpen a hun hoih penpen ahihna phawkin Topa tungah i hih bangin ah Topa tungah i ap ding ahi hi. Leitung mite in bel hong kosia, hong gensia kha thei mah inteh, leitung mite en kei inla Topa Jesu en in, Topa Jesu mitsuan in, amah in ah tu-in eite adingin palai hong sepsak hi a, na mawhna na hih bangin ah Topa tungah na ki-ap leh amah in ah na mawhna hong maisak dingin ah a baihsa in om hi cih na phawk ding a, Topa tawh na ki-ap det ding, ama thubu Lai Siangthote na sim a, amah tawh kizom in thungetna tawh na kalsuan det dingin ah tuni ah hong phawk thaksak nuam ka hi hi. In amah in ah ama kiangah a zuan mite cikmah hun in ah nial ngei lo hi. Amah pen a kicing hi a, hih leitung mite mawhna a suahkhiatna ding, a paihkhiatsakna ding amah in ah hih leitung mite mawhnate hong nawktan khin a, gentheihna, hamsatna, ze-etnate, Satan i nawngkaisaknate na thuak khin, na zo khin dikdek a, sihna nangawn a zo khin a, leitung a zo khin pa ahih manin ah na khempeuh ama sungah a kicing hi a, amah a kicing honkhia pa ahih manin eite zong hong honkhia in ah, amah a mum a, amah a sangte, Honpa Gumpa in sangte, amah in ah ama hehpihna tawh eite tawntung nuntakna suahtakna hong pia hi cih na up a na san ding hi. Tua ahih manin ah tuni na kigen nop thu in Topa Jesu nangmah Honpa Gumpa in sangin, nisimin Lai Siangtho simin ah thu ngen in, na mawhnate nisimin ah pholak in ah thum in ci-in ah hong zawn nuam ing. Mimal kim bek Pasian a takin thupha hong buaksuk ta hen. Amen.